Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tshwj xeeb yog peb cov ntseeg Vajtswv sawv daws. Hnub no kuv zoo siab rov qab los ntsib sawv daws, peb yuav kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Zaj kuv yuav qhia hnub no yog tuaj ntawm ib tug phooj ywg, nws nug tuaj hais tias, xib fwb, Mathais tshooj 21, Mathais tshooj 7 nqe 21, uas yog ib nqe Vajluskub uas txiav txim rau tus uas twb ntseeg Vajtswv lawm yuav mus Vajtswv lub teb chaws. Yog vim li cas kuv kuj hnyav siab vim muaj coob leej ntau tus, qee tus xib fwb, qee tus txwj laug, qee khab nab nis kais, ntawm ib leeg qhia lawm ib yam, mas rau kuv tsis to taub thiab kuv hnyav siab. Muaj ib txhia hais tias yuav mus Vajtswv lub teb chaws, yuav tsum coj li Mathais tshooj 7 nqe 21, rau qhov Tswv Yexus yeej hais meej hais tias, tsis yog txhua tus uas hu kuv tias tus Tswv, tus Tswv, es yuav tau mus Vajtswv lub teb chaws, lossis yuav tau mus ntuj ceeb tsheej. Tsuas yog tus uas ua raws li Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub siab nyiam xwb, thiaj li mus tau rau Vajtswv lub teb chaws. Es yog li ntawd Vajluskub lwm nqe ne ho hais lwm yam thiab ne, yog li cas tiag ua rau kuv hnyav siab. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv thiaj li txaus siab xav coj peb rov qab los kawm ua ke rau nqe Vajluskub no. Nqe Vajluskub no, lossis lub npe hnub no kuv xav rau lub npe hais tias Mathais tshooj 7 nqe 21, uas yog nqe Vajluskub uas txiav txim rau tus uas ntseeg Vajtswv, tus uas twb ntseeg Vajtswv lawm, yuav mus Vajtswv lub teb chaws, lossis yuav mus rau tub tuag teb uas yog ntuj tsiag teb tsaus ntuj nqaj teb nquab. Ua ntej no kuv teb kiag rau peb sawv daws cov ntseeg hais tias, nqe Vajluskub no nws tsis yog nqe Vajluskub txiav txim rau peb cov uas ntseeg Vajtswv lawm yuav mus Vajtswv lub teb chaws lossis yuav mus rau ntuj tsiag teb tsaus ntuj nqaj teb nquab. Nqe Vajluskub no yog ib nqe Vajluskub uas tus Tswv Yexus hais rau cov Falixais thiab hais rau cov xib fwb uas qhia Vajtswv txoj lus uas yog qhia cuav lossis qhia tsis tseeb. Yog vim li cas Tswv Yexus ho tias yog cov xib fwb uas qhia Vajtswv txoj lus tsis tseeb? Vim lawv yeej yog cov tuav ntawv zeeg thiab lawv yeej yog cov uas Vajtswv nrog lawv nyob thiab Vajtswv yeej siv lawv thiab hu lawv. Lawv qhia Vajtswv txoj lus, lawv tuav ntawv zeeg tias tus Tswv Yexus yuav los pem ntuj thiab yuav los yug rau ntiaj teb thiab yuav los cawm tib neeg, tab sis hnub tus Tswv Yexus yug rhev los, lawv tsis lees paub tus Tswv Yexus. Qhov no los yog qhov uas tsis coj thiab tsis ua raws li Vajtswv dej siab. Qhov uas Tswv Yexus cem tias cov xib fwb no yog xib fwb cuav. Muaj coob tus yuav nug tias xib fwb, es ua li cas koj hais tias nqe Vajluskub no nws tsis yog nqe Vajluskub uas txiav txim rau tib neeg yuav mus Vajtswv lub teb chaws? Kuv qhia rau peb cov ntseeg hais tias, yog peb pom ib nqe Vajluskub twg es yog peb xav siv peb cia li muab coj los siv. Yam hais tias koj tsis xav txog Vajluskub txhua txhua nqe thiab 66 phau hais tias puas hais li ntawd ces koj yuav ntaus nqi yuam kev yooj yim kawg. Rau qhov raws li kev soj ntsuam Vajluskub thiab kev txhais Vajluskub mas yam tsawg yuav tsum muaj peb yam. Ib, ua ntej koj yuav txhais nqe Vajluskub ntawd koj yuav tsum paub hais tias ua ntej, piv li tias tus Tswv Yexus yuav hais lo lus ntawm Mathais tshooj 7 nqe 21 no na. Ua ntej Tswv Yexus hais cov lus ntawd muaj dab tsi tshwm sim ua ntej los mus, Tswv Yexus tab tom qhia txog dab tsi, hais txog dab tsi thiab nrog leej twg sib cav thiab sib tham thiab hais txog zaj dab tsi, thiab tom qab lo lus ntawd Tswv Yexus xaus lus yog Tswv Yexus hais li cas, mas koj thiaj paub meej hais tias nqe Vajluskub no yog hais li cas tiag. Qhov thib ob, thaum peb yuav siv nqe Vajluskub ntawd, txhais nqe Vajluskub ntawd kom meej tseeb, peb yuav tsum nco txog hais tias nqe Vajluskub peb siv no puas cuam tshuam, lus Nplog tias puas qhav nyeb, nws puas cuam tshuam rau lwm nqe Vajluskub uas tag nrho nyob rau hauv Vajluskub 66 phau, nws puas cuam tshuam. Ua nqe no hais li, nqe no hais li, nqe no hais li, ua nqe no hais li no yog li cas tiag, puas sib cuam tshuam, puas sib tshooj thiab. Mas peb yuav tsum nco qab ntsoov xaiv no. Qhov thib peb, thaum peb txhais ib nqe Vajluskub twg peb yuav tsum nco qab ntsoov hais tias peb ntaus nqe Vajluskub ntawd peb tsum ntaus mus rau feem sab ntsuj plig. Txhais tau tias Vajtswv yog ntsuj plig, Tswv Yexus los ntsuj plig, Vaj Ntsuj Plig ntsuj plig, peb tib neeg los yog ntsuj plig. Yog li ntawd ntsuj plig thiab ntsuj plig yuav sib nkag siab thiab yuav mus ua ke tau thaum peb ntaus nqe Vaj Lug Kub peb tsum ntaus seem ntsuj plig. Lus Nplog tias ต้องตีความหมายไปทางสายตา tsis yog ไสขวา. Ntaus ntsug Vajtswv tej tib neeg, Vajtswv ntsuj plig, tib neeg ntsuj plig, ntaus rau sab ntsuj plig. Ho yog peb ntaus mus rau sab nqaij tawv xwb ces peb xav txhais li cas tau tag, muaj feem yuam kev ntau kawg nkaus li. Peb cov uas txhais Vajtswv txoj lus, xwb pwb txwj laug lossis leej twg los twb peem, yog peb tsis txhais mus rau seem ntsuj plig Vajtswv thiab tib neeg, ces peb muaj feem yuam kev kawg nkaus. Yog vim li cas nyob rau hauv tej pawg ntseeg muaj kev sib cav sib ceg? Koj siv nqe Vaj Lug Kub no los txhais koj cem kuv, kuv muab ib nqe los mus txhais ces kuv cem koj sib ceg hauv pawg ntseeg. Es twb tsis yog Vajtswv tus dej siab, vim yog peb siv cov Vaj Lug Kub uas peb nyiam nqe twg ces peb nthos nqe ntawd coj los hais. Tib yam nkaus, Mathais tshooj 7 nqe 21 no los yog peb tsis ua tib zoo saib ces peb yeej hais tias nqe Vaj Lug Kub no yog nqe txiav txim rau neeg yuav mus ntuj ceeb tsheej, thiab txiav txim rau neeg tus uas twb ntseeg lawm muaj peev xwm poob rau tus tawg tod. Rau qhov Vaj Lug Kub Mathais tshooj 7 nqe 21 no nws hais tias tsis yog txhua tus tias tus Tswv, tus Tswv es yuav tau mus ntuj ceeb tsheej, tsuas yog tus uas ua haum Leej Txiv siab, tus ntawd thiaj tau mus xwb. Rau qhov thaum ntawd lub sij hawm kawg yuav muaj cov tias xwb xwb peb twb tuav koj lub npe ntiab dab, peb niaj hnub qhia koj txoj moo zoo coj neeg los ntseeg. Tab sis tus Tswv Yexus tias kuv tsis paub nej. Ces peb txawm muab los ntaus nqi los tias yog peb tus ntseeg Vajtswv ntag. Tab sis tiag tiag Tswv Yexus hais no hais rau cov Falixais thiab cov xib fwb lawv yeej ntseeg Vajtswv los mas, tab sis lawv tsis txais yuav tus Tswv Yexus. Lawv yeej tuav ntawv zeeg tos tus Cawmseej yuav los, tab sis hnub Tswv Yexus los kiag lawv tseem tsis lees paub thiab lawv, lus Nplog tias pab tib xes, lawv nce nthav, lawv tsis lees paub tus Tswv Yexus. Yog peb yuav muab saib li pas tab kuv hais, yog koj saib tom tshooj 5 tuaj mus Tswv Yexus pib qhuab qhia thawj zaug saum roob Tswv Yexus yeej pib hais txog tias ntuj ceeb tsheej zoo li cas. Txoj cai saum ntuj ceeb tsheej lus Nplog tias กฎหมายของอาณาจักร nyob rau tshooj 5. Thiab ib rab ntawm tshooj 5 yog Tswv Yexus twb pib nrog cov Falixais thiab cov xib fwb cuav ntawd lawv twb sib cav lawm, hais txog Mauxes txoj kev cai thiab Tswv Yexus txoj cai tshiab uas Tswv Yexus yuav coj no yog zoo li cas thiab sib txawv li cas. Ces los rau tshooj 6 los Tswv Yexus kuj nrog lawv sib cav txuas ntxiv thiab. Tswv Yexus tias yuav tsum txo hwj chim, kev yoo mov los yuav tsum ua no, kev thov Vajtswv yuav tsum ua li no. Tus ntseeg yuav tsum niaj hnub thov niaj hnub nrhiav thiab hu thiaj khob qhov rooj, Vajtswv thiaj yuav qhib rau. Peb yuav tsum txo hwj chim, peb yuav tsum sib zam txim, txhob muab hlob txhob khav theeb txhob khav txiv. Los rau tshooj 7 kiag nqe 1 txog nqe 20 uas yuav txuas rau nqe 21 no Tswv Yexus tab tom nrog cov Falixais thiab cov xib fwb cev Vajtswv lus sib cav. Tswv Yexus tias ceev faj, lawv cov no yuav tuaj hauv nej mas lawv yuav hnav taws yaj, tab sis tiag tiag ntawm lawv tus kheej thiab lawv lub siab yog hma, lus Nplog tias hma nais tua haib, yog ib tug hma uas yog nruj tsiv thiab nyaum thiab phem kawg nkaus. Tsob ntoo zoo yeej txiv txiv zoo, tsob ntoo phem yeej txiv txiv phem, Tswv Yexus hais. Ces Tswv Yexus mam los hais rau tshooj 7 nqe 21 uas lo lus uas tias tsis yog txhua tus tias tus Tswv, tus Tswv yuav tau mus Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Lo lus no yog Tswv Yexus tab tom hais rau cov Falixais thiab cov xib fwb uas qhia Vajtswv txoj lus cuav. Tswv Yexus cem lawv hnyav, Tswv Yexus hais tias, lus Nplog tias คนหน้าซื่อใจคด, neeg ntsej muag ncaj tab sis lub siab nkhaus no na. Txhais tau tias Tswv Yexus cem lawv hnyav. Ho thaum tus Tswv Yexus tab tom los nws twb tsis tau tshwm rau sawv daws pom es nws tseem zais nkoos na, es Mauxes, thov txim, Yauhas tus uas muab neeg muaj kev cai raus dej na, nws twb yeej cem cov Falixais thiab cov Xadukais thiab cov xib fwb cev Vajtswv lus tias cov niag nab, cov niag nab phem. Yauhas no nws yeej hais li ntawd, Tswv Yexus los lawv cem tias nws ntsej muag ncaj siab nkhaus vim lawv tsis txais yuav tus Tswv Yexus. Yog li ntawd lo lus ntawm Mathais tshooj 7 nqe 21 no kom peb txhob xav yuam kev. Tswv Yexus tab tom hais rau cov ntawd xwb, tsis yog hais rau koj thiab kuv peb cov uas ntseeg tshiab tam sim no. Thiab nqe Vajluskub no tsis yog nqe txiav txim peb yuav poob rau ntuj tawg los sis txiav txim tias peb yuav mus ceeb tsheej, tsis yog. Peb yeej paub zoo. Nqe Vajluskub uas loj thiab tseem ceeb tshaj plaws kuv twb qhia ob peb zaug los lawm, nyob rau Vajtswv txoj lus 66 phau yog Yauhas tshooj 3 nqe 16 xwb. Rau qhov Vajtswv hlub tib neeg ntiaj teb, nws thiaj tso nws Leej Tub Tswv Yexus los rau hauv lub ntiaj teb no, los tuag saum ntoo khaub lig, theej peb sawv daws lub txhoj, theej koj theej kuv, sawv qhov tuag rov qab los tau txoj sia rov qab pem ntuj ib hnub rov qab txwm txim. Yog koj kuv peb ntseeg tus ntawd ces peb dim. Rau qhov cov lus hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16 tsis yog leej twg hais, tus Tswv Yexus hais, Vajtswv hais kiag. Es leej twg tseem ho yuav tsis ntseeg? Leej twg tseem ho nti dhau dhia dhau? Hais tias rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb thiaj li tso nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb. Txhua tus uas ntseeg Leej Tub yuav tsis raug kev plho siab, thiab nws twb dhia dhau txoj kev teem txim lawm. Ces txhais tau tias kev plho siab no peb tsis raug. Hnub Vajtswv teem txim lossis txiav txim los peb yeej tsis raug nyob rau lub rooj txiav txim, peb twb hla dhau lub rooj txiav txim mus tau txoj sia. Nqe Vajluskub no thiaj yog nqe yuav txiav txim tib neeg, tus ntseeg thiab tus tsis ntseeg, txiav txim mus Vajtswv lub teb chaws. Mathais tshooj 7 nqe 21 nws tsis yog. Tswv Yexus hais rau cov Falixais xwb, hais rau cov neeg tiam ntawd uas lawv tsis ntseeg tus Tswv Yexus xwb. Hnub no peb twb ntseeg lawm na. Peb nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 16, peb nyob rau hauv Loos tshooj 10 nqe 9 nqe 10, peb nyob rau hauv Efexaus tshooj 2 nqe 8 nqe 9. Leej ntawm ncauj ntseeg siab dim, kev ntseeg tsis yog peb ua tau, Vajtswv pub dawb rau peb xwb. Vajtswv saib tus Tswv Yexus ces Vajtswv cia li pub peb muaj feem dim nrog tus Tswv Yexus mus rau Vajtswv lub teb chaws xwb. Yog li kuv teb rau peb sawv daws hais tias Mathais tshooj 7 nqe 21 tsis yog nqe txiav txim rau peb poob ntuj tawg lossis mus Vajtswv lub teb chaws. Kuv yeej hnov ntau tus xib fwb thiab ntau tus txwj laug los sawv daws yeej qhia li, muab nqe Vajluskub no coj los ua ib nqe Vajluskub txiav txim rau sawv daws txoj kev ntseeg Vajtswv, ua rau peb nyuaj siab. Peb tias ntseeg, peb lam ntseeg tus Tswv, peb lam ntseeg Vajtswv, peb lam niaj hnub thov Vajtswv, tus Tswv, tus Tswv, tab sis mas xyov peb puas muaj peev dim, xyov puas yuav dim tau. Rau qhov tsuas dim tau tus uas ua haum Vajtswv dej siab xwb. Yog li Vajtswv dej siab ntawd peb leej twg yuav ua tau lawm? Yog tias Vajtswv yuav tos kom peb ua tau haum Vajtswv dej siab xwb ces tus Tswv Yexus tsis cheem tsum yuav los rau hauv lub ntiaj teb no. Leej twg ua tau ces leej twg mus, leej twg ua tau leej twg mus. Tab sis vim Vajtswv yeej paub tias peb yeej ua tsis tau. Yog li Vajtswv tus dej siab Vajtswv hais nyob rau Mathais tshooj 7 nqe 21 no yog dab tsi tiag? Qhov ntawd yog hais txog Vajtswv txoj kev hlub tib neeg ntiaj teb, es nws tso nws Leej Tub Tswv Yexus los rau hauv ntiaj teb no. Leej twg ntseeg ces tus ntawd ces dim, qhov no yog Vajtswv dej siab no nkaus xwb ntag. Yog peb ntseeg li no ces yog peb ua haum Vajtswv dej siab lawm xwb ntag. Qhov ntawm peb lub neej sab nqaij ntawv coj zoo ua zoo, ua yuam kev ua txaug ua txhaum, qhov no nws yog ib qho me me, Vajtswv tsis tau suav. Qhov Vajtswv yuav suav txim rau peb thiab teem txim rau peb poob ntuj tawg, thiab teem txim rau peb lossis pub peb dim txim mus Vajtswv lub teb chaws ces yog qhov peb ntseeg thiab tsis ntseeg tus Tswv Yexus. Koj txais yuav tus Tswv Yexus los koj tsis txais? Koj yuav tiv nthav, koj yuav tuam mom, koj yuav tsis yuav nws los yog koj yuav li no xwb. Qhov no thiaj yog qhov uas ua rau koj muaj peev xwm poob rau ntuj tawg thiab tsis txog Vajtswv lub teb chaws, lossis ua rau koj muaj peev xwm txais Vajtswv lub teb chaws thiab koj yuav tsis poob ntuj tawg. Yog Mathais, yog Yauhas tshooj 3 nqe 16, kom txhob nyuaj siab, tuav kom meej, tuav kom tseeb, tuav kom ruaj. Peb cov uas yav tag los peb ho nkag siab yuam kev los kom hnub no peb ho hloov peb txoj kev qhia thiab. Tam sim no peb mus dab tsi peb mus saum YouTube mus saum Facebook xwb kuj ceev kawg nkaus lawm. Yog peb hloov rov qab los mus qhia li los yeej tsis tau lig rau peb cov ntseeg, yeej tsis tau lig rau leej twg. Peb tig rov qab txawm tej qhab nab tej mis kas lwm pab lwm pawg, cov ho ntseeg lwm yam es ho coj li ntawd qhia li ntawd los kuv xav tias peb yuav tau hloov. Yog tias peb ntseeg Mathais tshooj 7 nqe 21 ua nqe coj lawm ces yog tshooj 3 nqe 16 ces tsis muaj qab hau li. Vajtswv txoj kev hlub tib neeg tsis muaj qab hau li. Qhov Tswv Yexus los yug ua tib neeg txom nyem tsis muaj qab hau li. Qhov Tswv Yexus los tuag tsis muaj qab hau li. Sawv los yeej tsis tseem ceeb li. Yog li peb los xyuas tias qhov loj thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws yog dab tsi? Vajtswv tus dej siab yog Vajtswv tsim peb muaj tus muaj yam zoo li Vajtswv puag tom chiv keeb, es Vajtswv yeej nrog peb sib txuas lus thiab nrog peb nyob. Peb yeej pom Vajtswv tauj naj tauj tas tim ntsej tim muag, tab sis peb tsis mloog Vajtswv lus, peb thiaj li poob. Ces thaum peb poob thav lawm Vajtswv thiaj los cog lus kiag tias, zaum no nej tsis mloog kuv lus ces cia nej poob, kuv mam nrhiav kev rov qab los pab nej. Kuv mam tso ib tug me nyuam yug los ntawm poj niam los mus cawm nej los mus pab nej. Cov noob Yixalayees lawv yeej tuav Vajluskub. Los mus txog rau Vajtswv xaiv kiag txiv Anplahas 2000 xyoo ntej Yexus yug. Anplahas, Ixaj, Yakhauj, rau Yauxej, Mauxes, rau vaj ntxwv Xaus, vaj ntxwv Daviv, vaj ntxwv Xalumoos, ces tsis muaj vaj ntxwv. Ces thaum peb poob mus rau txoj kev txog kev txhaum ntawd lawm, ces Vajtswv tsis nrog peb txua ncauj txua lus tim ntsej tim muag li thaum Adas Evas. Ces Vajtswv peb pom Vajtswv nyob deb deb ua lub suab tuaj rau peb, nyob hauv tej nplaim taws, nyob hauv tej cua, tej tauv huab. Peb pom Mauxes Vajtswv nrog nyob nyob li ntawd. Dhau Mauxes lawm ces cov txwj kub cev Vajtswv lus tom qab Vajtswv tseem nyob deb dua lawm thiab. Vajtswv ua yog toog rau lawm xwb, ua npau suav, ua lus ntxhi rau lawv paub lawv hnov lawv pom. Peb nco qab mus txog kiag thaum Tswv Yexus yuav yug kiag ntawd es Maiv Liag Xeeb Tub ntawd lossis lub sij hawm Maiv Liag Xeeb Tub los Vajtswv yeej tseem ua yog toog ua npau suav rau Yauxej rau Maiv Liag. Peb yeej pom Vajtswv nyob li ntawd. Tab sis thaum Vajtswv nyob li no, Vajtswv tias kuv nyob deb, zaum no kuv yuav rov qab mus tim ntsej tim muag, thiaj tso kiag Tswv Yexus los yug rau ntiaj teb no rov qab los nrog peb nyob tim ntsej tim muag, los yug li peb tib neeg, los txom nyem li peb tib neeg, los loj hlob li peb tib neeg, noj haus li peb tib neeg, taug kev li peb tib neeg, sab nthis dej, nyuaj siab li peb tib neeg, es nws los tuag hloov peb sawv daws. Npaum li no los cov noob Yixalayees lawv yeej tseem tsis ntseeg. Cov Falixais cov xib fwb qhia Vajtswv txoj lus, tuav Vajtswv txoj lus los lawv yeej tseem tsis ntseeg. Lawv tseem pab tib xej kuj qees, lawv tseem tsis yuav thiab. Yog li Tswv Yexus thiaj li npau taws thiab thiaj chim, Tswv Yexus thiaj siv cov lus no cem lawv hnyav. Cov niag nab, cov niag nab, cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus. Nej tias nej ntseeg Vajtswv tab sis nej twb tsis paub Vajtswv tus dej siab. Vajtswv tus dej siab txoj kev hlub thiab txoj kev uas tso Tswv Yexus rov qab los cawm lawv thiab cawm peb sawv daws ntag. Es hnub no yog peb tau Vajtswv tus dej siab, peb paub Vajtswv tus dej siab ces yog peb ntseeg tus Tswv Yexus, lees rau tus Tswv Yexus ces qhov ntawd yog peb tau, ntuj ceeb tsheej yog peb tug. Peb yuav tsis muaj peev poob rau ntuj tawg tub tuag tes. Peb txhob nkag siab yuam kev, peb txhob to taub yuam kev. Kev txhais Vajtswv txoj lus ua li pas tab kuv, yuav tsum saib saib tes hauv ntej peb yog Tswv Yexus hais txog dab tsi, nram qab ne Tswv Yexus ho xaus lus li cas thiab hais txog dab tsi. Peb twb nco dhau kiag zaj no Tswv Yexus hais zaj txuas nram qab, Tswv Yexus hais tias yuav tsum ntse txhob ruam ruam. Zoo li ob tug kws ua tsev, tus uas muaj tswv yim ces ua tsev rau saum daim lag zeb, mus txhos ncej mus ua lub tsev rau saum daim lag zeb. Thaum cua daj cua dub dej nag los, nws lub tsev tsis qaug, tsis pob. Tus tsis muaj tswv yim ces mus txhos ncej mus ua lub tsev rau ntawm ntug suab zeb ntug suab puam, ces thaum dej uas los nag, nag xob nag cua tuaj ces ntsawj ua vau tag. Qhov no hais txog peb yuav tsum ua tus tib neeg ntse. Hnub peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav tsum ua tib zoo xav tib zoo xyuas. Cov ncej uas txhos saum lag zeb tsuas yog tus Tswv Yexus nkaus nkaus. Qhov Tswv Yexus tias yuav tsum ntse ua tsev txhos ncej saum lag zeb. Peb pom tau 1 Kauleethaus tshooj 3, Tswv Yexus tau hais. 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 10 txog 11 tias Tswv Yexus yog lub plag tse thiab yog cov ncej yeej txhos tau zoo lawm. Peb txhua leej txhua tus muab qhab muab puam muab nplooj no los vov rau, tab sis peb yuav tsum ceev faj xyuam xim. Thaum peb vov no peb yuav tsum ua tib zoo saib peb yuav muab dab tsi coj los vov coj los ua rau thiaj yuav nyob ntev thiab kav ntev. Yog peb tsis ua tib zoo, yog peb lam tau muab nqeeb muab nplooj coj los vov ces txog thaum kawg yuav raug hlawv. Saib yam twg yog nyob tuaj yam ntawd thiaj tau. Txhais tau tias peb txoj kev ntseeg Vajtswv tib yam nkaus. Yog Tswv Yexus yog cov ncej uas txhos rau saum lub lag zeb lub plag tsev khov lawm, hnub no peb yuav vov thiab peb yog cov uas los mus vov los mus tu, peb yog cov zoo li cas, koj yog tus ntseeg zoo li cas, koj yog pab pawg twg zoo li cas, peb yuav tau xyuam xim. Mas yog Tswv Yexus hais yog hais qhov no, Vajtswv txoj lus nws meej rau peb sawv daws. Peb txhob nkag siab yuam kev, txhob maj tu siab, txhob maj to taub yuam kev. Vajtswv txoj lus Muaj ntau nqe hais txog tus Tswv Yexus niag txoj kev yog qhov tseeb, niag txoj sia. Thiab ntseeg tus Tswv Yexus nkaus xwb, thiaj thiaj li mus txog Vajtswv lub teb chaws. Yog koj ntseeg lwm yam thiab koj mus ntawm lwm qhov nti koj yeej mus tsis txog. Yauhas tshooj 14 nqe 6 peb nyiam siv, yeej yog ib nqe Vajluskub uas coj peb kev mus rau Vajtswv lub teb chaws. Txhob me siab rau Mathais tshooj 7 nqe 21. Kuv coj peb kawm Vajtswv txoj lus kawm li no xwb, los sawv daws ntev loo. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb sawv daws. Lwm hnub muaj dab tsi qhov twg tsis to taub, tsis nkag siab los peb mam ho kawm dua, rau peb sawv daws txhob hnyav siab, yeej mus rau siab ntseeg Vajtswv. Teb Vajluskub no yog hais rau cov Falixais thiab cov xwb fwb uas lawv tsis txais yuav tus Cawmseej yog tus Tswv Yexus xwb, tsis yog hais rau koj, tsis yog hais rau kuv peb sawv daws. Peb cia siab Yauhas tshooj 3 nqe 16 no yog ib lub cim thiab ib nqe Vajluskub uas zoo tshaj plaws cog rau txhua tus coj mus coj coj mus siv. Ruaj siab rau qhov ntawd, peb mam sib ntsib dua, thov Vajtswv foom koob hmoov.